Ma arvan, et ükski tugev abielu ei ole tugev sellepärast, et seal on kaks tugevat inimest samaaegselt, vaid just see, et ollakse tugevad korda mööda. Ja sinu kõrval ma saan olla nõrk. Ma tunnen, et ma olen kaitstud, hoolitsetud, ma tunnen ennast turvaliselt ja see on hästi hea tunne. Mulle meeldib sinu mega hea oskus minule ja teistele positiivset komplimenti teha. Sinu enesekindlus, sinu järjepidevus, sinu muusika maitse, sinu filmide maitse, sinu riietustiil, sinu päevitunud keha, sinu lõpmatu jäägitu armastus minu osas ja et sa seda välja ka ütled. Sa ütled seda nii palju, et ma isegi ei saa vahele öelda. Te olete kutsunud täna need inimesed kokku selleks, et öeldagi kõige ees, et ma valin sinu, kellega koos läbi elu minna. Minu asi pole täna teile öelda, mis teie eesmärgid peaksid olema. Olgu nad suured või väikesed. Kas nendest lastest, mis teil on praegu piisab või peaks veel olema, see pole minu asi öelda. Kuus on päris suur number, aga sul peab olema üks koht, selline kodu, kus sa oled alati oodatud sellisena, nagu sa oled. Kus sa ei pea seda armastust välja teeni, kus sa oled armastatud ka siis, kui sa tegelikult ei ole väga armastusväärne. Ma olen näinud, et see ongi huvitav, et suhtes on nagu kahte sorti eesmärk vaja. Ongi neid suuri vaja, mis on kuskil kaugel. Siis on neid eesmärki, mis ma teangi tänaseks päevaks. Kuhu ma täna lähen? Mis me täna ära teeme? Kõige noorem abielupaar, perekond Kruusik, teeme neile jätkuvalt ühe suure aplaudi. Me oleme Leigo talud ja ka siin on tegelikult talumombed väga traditsionaalsed ja hinnatud. Uskumatult palju on mul sinu leidmisega vedanud. Oleme tegelikult varem rääkinud, kui huvitaval moel me üksteise leidmisel oleme tegutsenud. Ajalugu räägib, et 20 aastat tagasi. Käisid sa tegelikult Sakus. Ja mitte ühe korra, vaid päris mitu korda. Kus mina olen eluaeg elanud. Esmakordselt me kohtusime 5 aastat tagasi ning ei läinud palju aega, kui erinevatel lõpilkel asjaolude kokkulangemisel me mõlemad olime täiesti kindlad, et meie eluteed jätkuvad ühiselt, sest meie väärtused olid siis ja on tänaseni paigas ning samad. Ja ma luban, et olen sinu kõrval elu lõpuni. Tegelikult ma unistasin sinust juba siis, kui ma sind isegi ei tundnud. Ja ei läinud üldse palju aega mööda, kui sa olid järsku mu kõrval. Me jooksime koos, lugesime koos, teeme seda siia maani. Et see on uskumatult võimast tunne, kui sa saad teha kõike need asju koos. Ja ma luban, et ma olen elu lõpuni su kõrval.